utsho uMakhwela Bethunani kwividiyo ayifake ku-Instagram wakhe after sibukele Uthando Nesithembu season 9 episode 21. Niyayazi ke uba uMakhwela ngulo ke ungathi akafuna okanye kuthiwa akafunwa ngamanye amakhosikazi eMzumbe, awakamamkeli kakuhle. Umayeni ke yena ke uthi hayi wambona utata uMosamsele uyafuna umthatha and uyamazi uba uza kwenza into afuna uyenza, so ungathini emntwini esithi ufuna uzisa umntu amthandayo kowabo. And then uMangwabe ke yena ke naye uthi akanangxaki angamthatha kodwa akafuni udibanisele naye. uMakhumalo ke yena ke akafuni ukuva nix, nangona ke kuqala bethe yena uthe akafuni uasista into edibene naye financially, but ngoku akafuni uba kubizwe igama lakhe. So uye wenza le video ke sana uMakhwela ecula emotweni le ngoma ithi Angeyindawo, and then ke wafaka nenye ivideo apho ke ebonakala ekotiza. Niyambona mosiba nalapha uthwele entloko. So ke unxibile ke nesikoti nefaskoti, kuyabonakala ndazi uba kubo kukho ntoni na, kodwa ke uvasa imbiza. Kukhona abantu abathethayo abangomama, but ke kwavela noMacele. uMacele emxelela ke bavasa apha, qinisa isandla emkotizisa. Now kukhona ke kunye nezinye iipost ezithrendayo ngoSamke ngenxa yento ayipostileyo. Ikhona ingoma ayipostileyo enoMapholoba phakathi. Ndazi Mapholoba wenza njani, ndizayifaka. Kodwa ke ngoku idityaniswa nenye icomment eye yathathwa i-screenshots iyafakwa nakooTwitter nakuFacebook. Ndiyibonile kusithiwa heyi uSamke ingathi ikhona ishade azama uyenza towards uMakhumalo. Now masiqale ngale comment uba ithini na, sidibanise ke nale nto ibifakwe nguSamke ku-Instagram. Ithi le comment, thina esikhule noThobi siyamazi wayesisifebe sendawo, ehamba ehlala eqoma endaweni etshintsha abafana. uMseleku wamuqoqa uThobile cause wayengalawuleki, kwakhe kwaba yihlazo nje ukuthi uMusa ungenwe yini ethandana nesifebe sendawo, wamuqoqa till abe umuntu ohloniphekileyo. uMacele akawaqambi amanga, ipast kaMakhumalo yimbi kakhulu kwamadlala. Okubuhlungu izimanga zakhe ebezenza kubuka umphakathi, even ukumitha wamitha twice esikolweni eMdlangaswa efeyila futhi. uMseleku wazi kahle ukuthi uThobi wamthatha kubaba wengane uThami Ngcobo next door wabo boyi-2. Kuningi nje musani ukusukela uMacele akawaqambi amanga. And then ke ngoku nivile mos kuthiwa utata womntana nguThami Ngcobo, kudityaniswa ke ngoku nesi screenshots sifakwe nguMakhwela esi sale ngoma sithi Mapholoba wenza ngani. And then kuthiwa ke ngoku kuthiwe utata womntana kaMakhumalo nguNgcobo, so oNgcobo ngoMapholoba. So kuthiwa ke ku-social media uSamke is shading uMakhumalo. Ukhona umntu obhale nakuFacebook ke esithi Samke Makhwela Mseleku posted a song on Instagram named Mapholoba wenza njani because it was recently exposed that Thobile Mseleku's alleged baby daddy's name is Thami Ngcobo. Niyayiva ke ngoku le nto ndigqiba uyicacisa nantsi bendibona apha kule page on Facebook. Now ndiyafuna ukutsho kubethina niyasibona esi screenshot esi sibhalwe sithetha uMakhumalo benjani eMzumbe warawara. Now ezi zinto ke asiyazi ubunyani bazo. Ngenzeka uba esi screenshot sibhalwe njengomntu ongasinguye nowasemzumbe ongamaziyo kwa uMakhumalo. So ku-social media zininzi nje izinto, abantu bayagula. It doesn't mean that yonke le nto iyinyani. Ngabantu abakhule noMakhumalo, abaclose kuye, bapha abamaziba bengumntu onjani. So I don't want us to get carried away sithi injalo into. Ngenzeka uba injalo, kungenzeka uba ayikho njalo because it's just something ebhalwe ngumntu on social media. Mhlambi omnye akwazi ayibhale i-content creator kwangoku kwakhe kube efuna i-content. Anyways, khanisho ke naka guys uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto ndithetha ngayo kule video. Mamgobhozi ndiyabulela kakhulu ngothi nibukele. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.